Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, iín óil Malaysiar Dipu tahánattú manúic dháil goi de endilla bútore goto háliya ratiya yó beca beci manúic ókkolóre dóijje, hondilla gorí dóijje, hontú dóijje, ken ken óiye de, incállah bídiyo ibár mazé dhithél sáñte añára zani fariyúm. Aziya tarík óilde 6 tarík, 2 mac, 2024, aziya din óilde mongolbar. Hóbor yián óilde Malaysiar Perak hóbor, lekin pablis goijjé de Malaysiar Putrajaya-ttú. Te eçé hóboror mazé lekédde Malaysiar Dipu Immigration Sementara Bidor Perak ziyán niki asé de asé. Yiánor mazé mani Februarir 1 taríkor din hodún ziín niki manúic ókkol dháil gorí asé. Endilla maincór bútore hoóde aró 18 maincóre hoóde ekku daki giraftar gorá giyé guzori giyé de ratiya. Toi ítarare dóijje de hontú hoddé hoilé endilla mani ki nohó, ziyán niki Ladang Kelapa Sawit hoiyére, Kelapa Sawit asé de asé, Tapar mazé eriya mani. Ziín niki tel bagan asé de asé Malaysiar, Tapar mazé ítara dháil goi de zaga yíanor atarafar mazé eriya. Yíanottú ítarare dóijje de mani cómbaror din en hoiyére leikké. Yar baade aró sáñte sáñte tolottú hoódde, éçe ziín niki manúic ókkol dóijje de asé ítarare tel baganor mazé endilla ekkán Rumah Kongsi hoiyére asé, mani Rumah Kongsi hoilé onora bekkúne zetará bildingor ham goijjé de asé, ítara bekkúne sinó. Ziín niki hodún añára bela buttala buli ere gór-dor bani de asé, endilla thongor dhoilla, bacár dhoilla, endilla inot eriya ítara mani éçe lukai roiyé de endillar bútore. Yar baade aró sáñte sáñte tolottú hoódde, ítara hoóde jumla hoóde total ya mani 130 zon maincóttu 76 maincóre hoóde giraftar gorá giyé already ya. Ar sirif baki asé de 53 manúic, en hoiyére hóboror mazé leikké. Ar ziín niki 53 manúic asé de asé, ítarare hoóde aijjó foijjonto Malaysiar zibá niki Polis Diraja Malaysia, PDRM asé, fulicor torfóttu. Yar baade ar zibá niki Jabatan Immigration asé, ítarar torfóttu tuat asé, en hoiyére leikké. Yar baade ar zibá niki Ketua Pengarah Immigration, zibár nam óilde Dato Ruslin Juso hoiyére zibá asé de asé. Íbar torfóttu hoódde éçe ziín niki manúic ókkol asé de asé, éçe bútore mani ki nohó, 18 manúic ziín niki giraftar goijjé de asé, yá guzori giyé de ratiya. Ítarare goni goni bóle raitor 10 baze ze zagar mazé ítara rukai accíl de asé, éntu dóijje de, en hoiyére hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáñte sáñte tolottú hoódde éçe ze 18 manúic dóijje de asé, iínottú hoóde aró sáf goríyore buzá za de keén hoddé hoilé, ziín niki hoóde 130 zon maincór bútore hodún dóri félaiyé, ar baki ziín niki asé de asé, ítara already hoóde zaga yíanor atarafor mazé murár bútore zoñlot ikká uikká mani góilla asé. Kiyólla en hoddé hoilé, éçe ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítara aijjó foijjonto zaga yíanottú duré noza. Ítara mani ek lombóror mazé hoóde ítara noromor hálot, kiyólla ítarattú hána fani nái de yíanolla, fani luwat táileyo hána nái, éçe zoñlor bútore ki hána faibó éçe, buijjó niya? Yar baade aró sáñte sáñte tolottú hoódde eriya, éçe ziín niki 130 manúic dháil goi de asé hoóde éntu uggúa manúic hoóde zedin ítara dár goi de asé, édin rasta far óibar cómot mazé bozzañlor uore mani ítara eksiden óire mara giyé uggúa morotfua. Yar baade hoóde roibar din azinna yó hoóde endilla mani ki nohó duwá morotfua dár goi de éçe ekzon hoóde rasta far óibar cómot mazé, íba mani eksiden óire mara giyé, en hoiyére éçe hóboror mazé leikké, mani total duwá morotfua óle mara giyé, en hoiyére leikké de éçe, buijjó niya? Yar baade aró sáñte sáñte tolottú arekká gorí dhithél sáñte hoódde, hoóde zedin ítara dháil goi de asé, édinottú dóra dóri aziya foijjonto duwá manúic mara giyé total. Yar baade 76 zonore giraftar gorá giyé. Yar baade ar baki asé de hoóde 53 manúic, ítarare añára tuat así, en hoiyére hóboror mazé leikké. Te yar baade aró tolottú lekédde, immigration-or jankari mutabek ziín niki manúic ókkol dháil goi de asé, ítara Bidor adde Tapar dormiyanor mazé ítara éçe zoñlot ikká uikká ze honó zagar mazé asé, en hoiyére hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáñte sáñte tolottú hoódde eriya, añárar torfóttu no hoóde mani ki nohó, endilla tahakikat goríyore hoóde ót gorír, foriso gorír, ítara becbák hon zagat asé de hon, en hoiyére leikké. Yar baade aró tolottú leikké de, hoóde añárar torfóttu hoóde mani ki nohó, beca beci hoóde cúkuriya gorír, ziín niki awam pablik ókkol asé, zaga yíanor mazé táke de manúic ókkol asé. Toi zetarár torfóttu hoóde endilla manúic ókkol dháil goi de asé, ítarar babote malumat ókkol donor zoriya añára moócinoré dóri faijjí wafes dubara. Yar baade aró sáñte especially dóriyoré hoóde zibá niki orang asli ókkol táke de asé, éçe mani murár bútore zoñlot táke de manúic ókkol asé de asé, ítararé hoóde beca beci cúkuriya, ítara malumat ókkol añáráre zanai diyé de yíanor babote, en hoiyére hoór. Te acá gorí onora buzí faijjó.